Este es un B-2 Spirit, que es un bombardero que utiliza a día de hoy Estados Unidos. O sea, este es a día de hoy. A día de hoy. Se hicieron 21 unidades, 2 se les han estrellado. Vale. Y este tira bombas nucleares Me cago en la puta. y no se puede detectar por radar a no Que ser es que Northrop B2. Sí. A no ser que te acerques mucho del radar, no le puedes detectar. Entonces está pensado para meterse por Rusia, donde sea, bombita. Es brutal. Es muy chulo. Es otro avión que es inestable. Este es de infiltración para lanzar una bomba atómica, Este es un empezar la bombardero. Tercera Guerra Mundial y nos Este, de vemos. hecho, la termina. La tecnología que tiene No se conoce. es una barbaridad.